omochumba oito konyorera riroba eri, naende nomaete twakoganirie ofisi yaito riteni riaito nobwate, gocha gokwania abagaka. Bono ase twensi pi ase oboamo, abanto b'ekanisa na abageni baria baacha, oyo ogokwana nkorokwa James Matundura Araka, Araka andwete nyaribari eria y'amasabo ase machobwarwa, inche buna oyominto, nonya noo nonya otwarwa ase eng'encho y'omogaka former governor, twamaete ng'a nabwate emeroberi yaye rituko eri. Bono buna twacha egento nkeri ndabatebie obire ibere bioka, ekemo, omochie oyo bw'ongwae, omogaka oria gese ogokwana, omong'ina ndero namomanya, naende yacha konsomia ng'a ng'aki ere korwa inse gotira gotira gotira, ase gusii engima Nyamira na Kisii. Omoika ogacha ase abagaka Elders Council, omogaka oyo Omogaka o Mariba tagosuka bosio na na bakorora naende, nabo bakororire boira boira. Omogaka oyo nere bweka bosio engima abagaka bachete chinyomba chionsi bakamobekera egobi y'abagusia omotwe oria oye. Oyo namba two timanyeti gose norori. Nere totabetereiri, tota to to totaegiri, totatebiri, totapemberesiri, Ebirengererio bigacha igo ekero anyorete omo abete omogabana omotang'ani iga iga gusii, egusii igo yachete amo ekamobekera ekiore egobia y'omogusii. Eyio namasikani arenge y'ogokumia, naende onye abeire negesina inche gocha bono mpaka ase enka yaye na koumerana nabanto bamwabo. Egia kabere nkorera okiera you have no time. Okobwata esiboko gwasiri buna acha iga. Na intwe korwa ase ekanso na abana baminto. And am happy ng'a egurubu ere aa buna bono omwana oria na omwana one. Tories. Ekiagera abe noo tore magega yaye, na ekanso engima tokoba magega yabo. Ekero okogania korabe. Igo naganetie kobatebia ng'a o- buna aratochike ongwae gose omariba, ntogotigera magega buna ekanso, naende intwe egokora gwaito, na bomana na banchera ende yonsi, ntori bango koiraneria ng'a aye naye omogosu gose naye omuya aye, yaya. Buna Elders Council togocha gati gati, twarengereria ng'a ng'aki togokora tokubie omorero oyo bwokire. Erori yaito nabo ere igo, naende nkorenda nayebekire very clearly. So, egento nakumire, yaani ongwae cannot forget abasani baye, ng'ai achia kondubora korwa maaria ase narenge nyabiosi maaria, na abande abange abange baka omoe omo MC oito namororire bare aria, abanto baito nabarorire, lakini egento naende kiangokia ndue ende ase ekwerende eye. Ekerogo ekerogo nkorengereria ongwae na ongwae na ongwae na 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 nakabegete okoboko kwaye, ekero mwaete Edna Kangwana, one omosubati bwanchete abanto, kare omominister iga aria iga aanchete ekanso a timanyeti nki kiarenge na ekanso eye yaito, iga aanchete ekanso eria sana. So ekero nanyorete nore ninche buna nteneine nagosi ning'eire ehona ya Africa engima goetera asare, egento eke mbegete aa kerora bwango sana ontebie ng'a eke California kiaruete. goetera asare. So, Nyasae abakwe, atogigwe ase ekerogo eki kwaetwe gekeegwa, naye onagoteberera ororo, igo togosabera amaya, naende tosabere enka eye y'omogaka na omong'ina buna bakwana, na ekanisa eria buna amache gwatochika, intwe ntobwati besa torarore, lakini isiringi isano gose emerongo ebere chire isano, nonya na emiga nchimbore. Mpaka naintwe tokobwatesie, egere ekanisa eria ere buna omobasiri akwana. So, mbuya mono ase okonyora ribaga, inche gokwana abwo ngwae, ase twabegete egobi yaito, egobi yaito nere obwate. So, eki na egento ekenene sana ase tore, na ase ekegusii, na ase ekienyeji kia abagusii. Igo enka yane masaba buna nateba, mbuya mono ase enafasi.